vísa tattoo, já. Ég ekkert mikið áhuga á tattoo. En ef ég ætla að fá mér tattoo, það verður eitthvað þýð eitthvað. Svo, það var Bolli, sem nickname sem ég kalla ömmu minna. Þess hún svo bolluleg. B-O-L-L-Y. Og ég kalla systir mína plebs. Ég kalla ekki mömmu, ég kalla hana mams. Ég veit ekki hvað að gera það, ég kannski eitthvað ruglaður eitthvað. Já, ég veit það ekki, ég bara datt aldrei inn í leik. Þess að ég varst bara, þegar fólk var að fá svo tattú fyrir svona 20 árum, þá var það öðruvísi. Núna allir með tattú. Svo þegar ég var ekki með tattú, þá varst ég verið öðruvísi. Bara svona, ég ekki með tattú, ég miklu svalari. En núna ég neittur að fara tattú út af ykkur. Þeir sögðu að þeir myndu hundsum á skep.is Hætt að bjóða mér í kroník, ég fekk ekki tattú. Hvað var fyrst þau? Ég ætla að fá hérna í röffu enni eða eitthvað. Strákar, þeir eru rosalegir. Róli er að nota power eitthvað svona. Vist, ég veit þeir eru powerful in the game. Gauir, ég er að fá fyrsta tattoo mitt en að slaka fokkin á eða. Ég er að stressa með þér. Amma mín, hún er svona eins og móðir mín, sko, hún ól mig upp, sko. Eina mannska sem gafst aldrei upp á mig, ég á mjög leiðilegur úlíkur. Trust me, ég ætti að læra shady shit þegar ég var yngri. Amma gafst aldrei upp á mig. Alltaf verið hliðar, til staðar mitt ég. Já, ég held ég elska ekki neina mannsku meira en ömmu mína. Og ég skammast mér ekkert fyrir það, ég er ömmu strákur till the day I die, fool. That's about it. Var á Solstice þegar Axel bara var að spila og hann var að spila sko, stóra sögur en ég var í fernir kom Breskella upp til mín og hélt ég á Axel Bronsson, Breskella ég bara, yeah, pitch with you ég bara, yeah baby, yeah sure og tók myndin með henni ég veit ekki hvað gerast eftir á og hún postaði pottið Instagram mynda mér, oh, just take a pitch with Axel Bronsson já, með miklu meira skegg þá, sko og bara, já, Axel Bronsson alltaf líkt við feita gura akkur geti aldrei líkt með einhvern mjóan gur það er alltaf, Big Bun, Biggie, Axel Bronsson akkur geti ekki verið Eminem, Íslands Akkur geti ég ekki verið Nas Það veit hvað ég meina, alltaf feit ykkur Og líka leikarar, alltaf John Goodman, Chris Farley Akkur geti ég ekki verið Tom Hanks Akkur geti ég ekki verið íslenski Tom Hanks Alltaf feit ykkur Og veistu hvað ég kalla það, þetta er svona fattist Svona, það er racists og svo fattists Átaki, nei, ég hata ekki átaki, við lífstílsbreytingu Bara breyta hugafari mitt, eat healthy, hreyfa mig Ég var svo gamall að feita, ég veist Mér líður illa andlega, mér líður illa líkamlega Ég er rétt með að liggja og sofa núna Ég er svo móður, ég var þreyttur að ég sko Balatrón alltaf gefa mig knús ef ég dög í mánu Og my homie snap, homie minn hérna, Conny Gott alltaf gefa mig utanlandsferð ef ég næ í tvo mánu Að ég valdi Ástralíu og það stýrist að ferðin Nei, við Yeah, just stick a needle back in me, don't rub me. Þetta er ógæslega flott maður, takk fyrir mér strákar. Even though it hurts like hell. No. Neitt að fá mig sleeve hérna núna. Javi, we're gonna do a sleeve. Okay. We finish it by the weekend. Okay. No problem. Yeah, perfect. Okay. I have the design ready. 10,000 kroner. Deal? Deal? Okay. Of course. 100 million watts. Banging down your block. When I let the beat drop. You can hear my trunk knock, knock. Smoke, splits, I grew up on that shit. Shine, get rich, I grew up on that shit. Rims, whips, I grew up on that shit. Bara salad, jag har bara salad. Healthy living, boy, healthy living.